Predmeti vodomot. Vrata. Prozorec. Zavesa. Slika. Luster. Ogledalo. Stol. Masa. Fotelja. Trosed. Tepih. Lamba. Krevet. Krpa. Televizor. Kompjuter. Laptop. Kamin. Ladilnik.
Čajnik. Tenđere. Čaša. Filđan. Činija. Toaletna školjka. Kada. Nožica. Škaf. Časovnik. Mobilen telefon. Ventilator. Tava. Lažica. Nož. Viljuška. Pernica. Klimatizer. Polica za knjigi. Budilnik. Fiokar. Mijelnik. Sapun.
Pasta za zabi. Четка за заби. Шампон. Правосмукалка. Машина за перење јалишта. Микробранова печка. Шпорет. Блендер.